Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, ламаз лийчар тӀера доккхучу хенахь я вуьшта луьйчучу хенахь ламаз эцалой аьлла. Нагахь санна хьо луьйчучу хенахь, лийчар тӀера доккхучу хенахь, хьоьга ламаз эцало, и ламаз эцча ламаз карахь хуьлу. Иза муха ду аьлча, суннатехь дуьххьара хьайн ши куьг дуьллур ду ахь луьйчучу хенахь. Юханехьа Ӏоврат дуьллур ду ахь. ТӀаккха хьайн ма-эццара ламаз оьцур ду ахьа, ши ког билар доцург. Юханехьа хьайн ламаз эцна, кхидӀа хьайн ламаз эцна ваьлча, аьтту агӀор буьллур бу ахь, юха аьрру агӀор буьллур бу ахь. ДӀа бага а, мерчо а кхузза-кхузза хий кхорзур ду ахь. Юха хьо волучу хенахь тӀаьххьара ши ког буьллур бу ахь. Хьайн ният хиллехь ламаз эца, лийчар тӀера даккха а, цу кепара хьуна тӀера лийчар а долу, ламаз карахь хуьлу хьан. Амма ца хууш Ӏовратах куьг кхетарх ламаз карар дера дац. Хаа, тоха гӀерташ, иштта куьг ца кхеттехь, цхьа лаам шен хьалабаккха гӀерташ. Амма бедар хуьйцуш я вуьшта, вакъалучу хенахь гад хьокхуш ца хууш Ӏовратах куьг кхетарх ламаз карар дера дац. Цу кепара я вуьшта хьо луьйчуш валахь, я хӀордан тӀехь луьйчуш хуьлийла хьо, я хи чохь луьйчуш хуьлийла хьо, ламаз эца ният долуша хьо хи чу иккхинехь я лийчинехь ламаз карахь хуьлу. Валлаху.